Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Awe e título di nos meditashon ta Abeha. Nos versíkulo ta wòrdu hañá den e buki di Salmo 133, versíkulo unu. Esta bon, esta dushi di ta ruman i biba huntu den union. Ora nos tende abeha, nos ta relashon'é ku sea honing òf un insekto ku ta pika duru. Ta interesante studia algun aspekto di bida di e abeha. Meskos ku tur insekto, e siklo di bida di e abeha ta kuminsá ku un webu. Despues, e webu aki ta bira un bichi, despues un pòp, ku finalmente ta desaroyá den un insekto. Den un nèshi di abeha tin un reina, e darnan i abehanan trahadó. Den aspekto físiko, kada unu ta diferente i tin nan propio responsabilidat. E reina ta enkargá ku e ponementu di webu i e darnan ta sòru pa reprodukshon di e espesie. Abehanan trahadó ta okupá nan mes ku konstrukshon i defensa di e nèshi, kolekshonamentu di kuminda i kuido di e kria. Nan trabou ta tuma lugá den perfekto harmonia i unidat. Nan por sobrebibí durante di e temporadanan mas friu di aña pasobra nan ta huntu i nan tin sufisiente di kome. Ora abehanan ta den grupo, nan ta poderoso i por nifiká asta un menasa pa sernan bibu. Un solo abeha no por sobrebibí. Ki similaridat tin entre e bida i funshonamentu di abehanan i e bida den nos famia i hogarnan? Nos ta konsiente kuantu nos por logra na momentu ku nos traha den koperashon? Den e era moderno ku nos ta bibando, kaminda tur hende ta disfrutá di komodidat personal, e aspekto di kombibensia tiki tiki a disparsé. Lastimamente, e koriente di e mundu moderno ta pone ku asta den nos hogarnan tin e tendensia di kada ken ta wak pa nan propio bienestar. Hopi biaha, no nesesariamente pa egoismo, pero simplemente nos no ta pendiente pa esnan rondó di nos. Hende por pensa fásil ku e tin tur kos i ta independiente, pero hende ta un ser sosial i no por funshoná den un kapasidat máksimo sin kontakto ku otro sernan humano. Meskos ku e abeha, nos kada unu ta diferente i tin nos propio deber i responsabilidatnan den nos hogar. Pa simpel ku funshon di e otro ta parse, e ta komplementá nos i ta indispensabel den nos bida. Ora ku tin union den e famia, asta e momentunan di mas difísil por wòrdu enfrentá huntu i e karganan ta aliviá. Hesus ta pidi nos pa nos por stima nos próhimo meskos ku nos mes. Esei ta nifiká ku nos no por biba den nos mes mundu, lubidando esnan rondó di nos. Nos bidanan, manera di e abehanan, mester ta bidanan di unidat i koperashon. Bo sa tuma tempu pa laga un hende sa kon importante e ta pa bo òf pa gradisié pa e fabor di mas simpel ku el a hasi pa bo? Skohe e siman aki pa traha riba un hábito nobo den bo bida. Di un forma speshal, laga otronan sa ku nan ta importante pa bo, no solamente bo famia pero tambe bo amigu, bo bisiña i koleganan. Finalmente, ta bon i dushi pa biba huntu den union. Hasi e orashon aki huntu ku mi. Señor Hesus, danki pa kada persona ku ta forma parti di mi bida. Bendishoná kada unu di un forma spesial. i habri mi wowo pa mira unda mi por ta un yudansa i bendishon den nan bidanan. Amen. Ku Dios por bendishoná bo awe. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.